DEF CON 1 E ciao a tutti ragazzi, io sono Emerald e benvenuti in questo nuovo video, oggi siamo con Meg Ciao a tutti ragazzi, sono la cosa rossa, sono bellissima, sono sex e adesso andiamo subito a fare il video Ok, comunque ragazzi, ciao a tutti e iniziamo subito dopo questa intro un po' come si dice Eterosessuale, molto eterosessuale Esatto, ma tu sei sempre accanto a me poi stai Non ti vedo Fuzzi Oh subito questo qui, e che cazzo dobbiamo fare con 7 lingotti di... Eh cosa ne so io Dove lo fa? Ah, guarda lei, affan... Beh, vabbè Oh, lo l'ho fatto all'ultimo momento Ecco, iniziamo bene ragazzi Oh mio Dio, aspetta Oddio, uno è caduto Questo è fermo Questo è fermo Ecco A me dopo un po' non salto, non so perché Sì, infatti Fanculo, eh, 33 per 3 330 No 99 330 330, veramente Bruce, non è questo Sì, cazzo sì Ok, fatto, fatto Però non ho dato il campanellino Vabbè, però l'ho fatto Vabbè I campanellini sono brutti Ta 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 Ok Aspetta Jumping the lava, jumping the lava Jumping the lava Lei è prima Non ci credo Sono sempre prima Adesso non più, mi dispiace Sì Oh cazzo No 700 Porca buttana Ma perché mi ringojonisco con i calcoli? Non ci credo Ti voglio i calcoli, cose Più cose Dai Sei zitto No ho beccato il punto brutto Mi sa Pieno di incudine Ecco Ma mi ha sfiorato Ma vedendo sono sopra di te Quindi sti cazzi Cioè Felicia Oh mio dio Dai come ho fatto a perdere Ecco Aiuto È sempre bruttissimo Scusa la TNT Tutti morti Ma io sto scavendo un cazzo Uh questo qua Questo qui è bellissimo Ma tu hai tirato una laggata Vieni qua Ciao No Ma tu laghi Vabbè Eh raggo tantissimo Aiuto Cioè lei lagga sempre Non so com'è combinata Sta ragazza Cioè boh La connessione a Criscieti Mi rimarrò vivo Ma Cristo santo Vieni qua Spruzzo di nuovo Spruzzo di nuovo Dai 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 Sì fatto L'anno prossimo ce la farò Diamante Fatto L'anno prossimo ce la farò Dai Se ancora 5 punti sono a 6 Adesso dovrei essere a 7 Dai Mi fa male ancora la gola per l'intro di prima Allora Aiuto Vai No Io Io Ok Madonna Come li sto schivando Neanche io li so Eh vabbè Cioè in testa Preciso No Madonna No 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 Ok Ok Ma questo qui è quello veloce Dai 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 Comunque 18 punti tu sei eh Sei messo un po' male Mi dispiace Ma già come Già uno ha finito Vattene a fanculo Eh già Eh vabbè Mi sa di sì Guarda Mi sa che ha vinto quello C'è c'è 11 Dai Dai Fastbow Di nuovo Eh sì Non lo so Madonna Ma guarda Uno citta Per forza È impossibile che è così veloce Dai Cristo santo Madonna Oddio Dai Fili di puttana Oh oh No Ce l'è arrivato Ecco Ce l'è arrivato quello Dibodrox Idro Ecco Ma ha preso uno Non lo so Dai Non ci credo Guarda adesso Mi raggiungi Mi super Ah no Che culo No Ecco Non troverò più il diamante Perché me lo ruberanno Io l'ho preso Vaffanculo Strunzo Oh che culo un diamante Ok Madonna Che culo Dai sali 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 Sotto si picchiano Vai sali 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 Vai che ti supero Vai che ti supero Vai che ti supero Vai vai Cioè ti ho superato Però così me non ti supero ancora di più Non ci credo Mi hai ripassato un tizio davanti Oh ma questi fanno malissimo eh Madonna Aia Dai Chi che mi ha shottato Sto tizio qua Stronzo Ecco mi stai raggiungendo Lo sapevo io Cioè ragazzi Ma è impossibile da vincere Sto coso eh Cioè Infatti io non so come Fatti a vincere Nello scorso video Cioè Io sono a 10 Prima è a 14 E ci siamo al round 24 Cioè abbiamo altri Abbiamo altri 6 round In pratica Giambi in da lava Giambi in da lava Ok fatto Ecco Questo qui È il giocchettino bastardo Ecco Donna Cadi Sì Vaffanculo Dai No Mi sa che mi superi Sai Perché Eh perché io sono Ah no non puoi ne Ancora superarmi Anche se fai 11 punti Sono sempre io sopra dita Perché l'h viene prima Della m Sorry Eh vabbè Viva l'alfabeto Aspetta come cazzo si fa C'è la tnt Ah così No Non mi ricordo Vabbè No dai Che cazzo Me lo buttavo subito Dio la colonna Che bello La colonna Amo le colonne Cosa Amo le colonne Eh ok Eh le madonne colonne Sì sì Dai Dai vola via C'è cadi Forza Cado Non cago Vai Vola via Picchiatela Ho vinto Ho vinto Oh mio dio Ho vinto No Vabbè dai Che pare Si sono alleati Due contro di me Eh vabbè Ok ma che è Guarda che mi supera Ok non mi è superato Che culo Questo qui devo vincere per forza Se no tu mi superi Eh appunto Via E la cosa è che tu sei davanti a me Questo è il fatto Che culo non mi ha tagliato la strada Non so neanche come Uno si è disconnesso Eh Mi scomparso il blocco da so Vabbè Ecco Mi ha superato adesso Guarda Guarda la fin No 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 Non ci credo No Si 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 Madonna Lei che dino che si rimette sopra di me Vabbè Comunque ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Se si lasciate un pollice in su E vi ricordo anche di iscrivervi al canale di questa qua sotto Che trovate sempre in descrizione Non fai schifo Veramente Si basta No Non ci sono offeso Ciao a tutti ragazzi Ciao a tutti